Este será el límite para poder utilizar sus máquinas y a partir de este punto las embarcaciones mayores serán remolcadas por las embarcaciones de remolque que van a desplazar la unidad mayor hasta el muelle asignado para poder iniciar con su maniobra de carga o descarga. Las embarcaciones remolcadoras ahorita se ubican de aquel lado, del otro lado del muelle de pescadores, y un poco más atrás se ubica esa embarcación de nombre Bona 1. Ese es un buque cisterna o un buque abastecedor de combustible. Esa embarcación abastece de combustible a las embarcaciones que se encuentran dentro del puerto siendo cargadas o descargadas, o embarcaciones que se encuentran